Ti'n clywed pobl fatha Peter Kay yn siarad am fatha gigs cynta nhw, a maen nhw'n deud fatha, o'n i'n perfformio o flaen 6 o bobl yn y fringe pan o'n i'n fatha ddim yn enwog o gwbl. So ma' ni yn neud o flaen 100 o bobl, ac i pob adra yn eitha nyfrach yn dydi. A dyn nhw'n bobl sy'n mynd i weld comedi bob wsos chwaith? Efo'r heinall, mae yna storis lle ti'n teimlo had to be there. Ac oedd o'n deud lot o heina lle dwi'n siŵr ar y pryd yn y sefyllfa oedd yn ddoniol iawn. Oedd dwi'n gael o'i weld be oedd o'n ffeindio'n ffynnu oherwydd bod yn ar y pryd a be oedd cynulleidfa mynd i gallu unieithu efo. Ond mae wedi dweud bod wedi meddwl lot amdano fo ers hynny. A so dwi'n jyst yn gobeithio bod yn gwneud hynna, rili. Felly mae'r dyn nesaf yma wedi bod ar Rownd. Os rhywun arall wedi bod ar Rownd, siwr o fod, statistically, llaw i fyny pwy sydd wedi bod ar Rownd fan hyn. Come on, dwi ddim wedi. Os oes rhywun yn gweithio ar Rownd fan hyn, call me. Genna fi cerdyn fan hyn. Zoom in ar hwnna. Hei. S4C. Dwy eithog, wrth gwrs. Rhaid gofyn bod yna rhywun yn watch dros y ffin. Slow-mo? Iawn, so mae'r ddau chi wedi bod, sgynnoch chi unrhyw gyngor munud dwytha? Mwynhau joio fo. Gwenna? Lle dy glanithwy training? Hynna. Hynna, ie. Let's go. Diolch yn fawr. Callum o Rownd. Clap mawr iddo fe! Cofyn dod! Dwi'n meddwl fod yn iawn, achos mae pobl yn nabod o'n barod, fod i'r mwyaf enwog falla o'r pedwar yna ni. Maen nhw'n mynd i weld o'n ei rhywbeth hollol wahanol i be maen nhw wedi arfer gweld o'n neud. Pob yn iawn? Reita, da chi'n nabod fi fwy fatha Callum o Rownd. Dwi wedi bod yn eitha parchus 8 mlynedd a hanner, 9 mlynedd. Do'n i'm yn cael deud yn byd mwy na uffarn. Ond heno, mae hynna'n mynd trwy'r ffocin ffenas na fanna. Dwi'n deitha chi hynna wan. O hynna'n deimlad reit braf, actually, di gwir, hang on. Fucking hell! So rwy'n yn gwachod Rownd yma. Pidwch a bod ofn, dwi'n mynd i bod cwilydd ohono fo. Nella bod o, actually. Dwi rwan yn gyrru loris allan o geirwan. Pam bo hynna, ddoniol? O'n i'n mynd i sgol laff o fanna, mae'n rhaid ddeud. Ia, so dwi yn gyrru lori ers rhyw bythefnos, 2 wsos fan. A pan eisiau basio'n hest, iawn, y cyngor ges i gen y person a ddysgu fi, oedd yn bitan iach, achos ti'n isio endio fyny engta fi. Ac yn ail, oedd paid â talu gormod am yr merchaid y nos. Dwi wedi cael un eto. Dwi wedi cael un yn y cab efo fi lly, to. Ond nes i gyrraedd y swyddfa wan a mynd efo'n llwyth cynta a dyma nhw'n deitha fi. Lle da ni'n gyrru chdi heno yn y leibau fydd i'n cysgu efo. Mae na ddipyn o comings and goings yna. Nath nhw ddeud, yr un beth ti'n gorau wneud, ti'n cael cnoc ar drws. Os ti'n licio i, ti'n cael drws a ni, os ti'n hyll, to? So, dyma fi'n cael cnoc ar drws, iawn. Mae hynny'n efengil i chi wan, iawn. Nath i ffocin gael drws yna fi! So, Mae rai fi ddeud dwi'n abod a di gweld bobl sy'n neud comedi lle dwi wedi bod yn gwylio nhw a dwi'n meddwl, bechod, a maen nhw'n dod off a nhw'n mynd, wow, oedd hwnna'n amazing. A ti'n meddwl, oce, oedden ni'n mynd i'r stafell, to. Lle yn yr un modd, mae yna lot o bobl yn dod off mynd, oedd hwnna'n ofnadwy, a ti fatha, na, oedd nhw'n chwerthu'n loads. So, mae sut ti'n sensio'r gynulleidfa wahanol hefyd? Be am trio cwpl o gags, iawn. Be nath Cinderella pan nath i gyrraedd y bôl? Be? Na? Da chi'n licio hwnna? Be da chi'n galw terrorist blin? Am yn amwd. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn, Callum o Rownd, Rhan Davies, woo! Sut oedd fi? Ti'n edrych yn hapus? Dwi'n nes i rili enjoy hynna.
lot o laughs, so dwi'n hapus. Waw. Da wir. Chwsio chwartia. Ond na, nes i really enjoy hynna. Dal I ddod! Clap mawr I Tom ap Dan, os gwelwch yn dda. Wel o fe!